Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Barliana Dina. Sekarang saya mau berbagi cerita sedikit tentang keluarga saya, yaitu tentang cucu saya yang bernama Kalia. Nah, waktu itu Kalia itu bermain dengan ayahnya. Karena ayahnya itu jarang pulangnya itu 3 bulan sekali atau 6 bulan sekali karena jauh ya, jadi transportasinya itu nggak bisa ditempuh dengan seminggu sekali gitu karena jauh. Nah, saking happy-nya cucu saya bermain, itu ada sesuatu yang aneh di video ini. Karena apa? Saya upload karena memang ada suara yang aneh, bukan suara cucu saya. Di situ cucu saya bermain kuda-kudaan, dia lari-lari kejar ayahnya, katanya kena, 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 tapi sambil happy gitu cucu saya. Nah, terus di situ ada suara anak kecil yang tertawa. Nah, saya jadi gimana ya? Di rumah saya ada barang halus. Saya percaya pasti di mana-mana ada lah ya yang namanya barang halus. Karena kita nggak, orang awam nggak bisa melihat. Terus katanya anak saya, mamanya Kalia sama anak saya yang paling kecil, si Kalia itu suka cerita juga, punya temen katanya namanya Febri, tapi di area rumah saya itu nggak ada yang namanya Febri. Cucu saya bisa cerita begitu, tapi ya Allahu alam, saya nggak tahu dia bisa melihat atau berkomunikasi dengan barang halus apa enggak, saya juga belum tahu persis ya. Nah, kali ini kalian yang nonton videonya, coba dengarkan dengan seksama ya suara anak kecil itu, bukan suara cucu saya yang ketawa ya. Dan jangan lupa like serta subscribe atau komen ya video-video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.